Assalamualaikum, selamat pagi. Apa kabar semua? Semoga Ananda semua sehat walafiat. Di hari Sabtu ini kita belajar dengan tujuan pembelajaran. Siswa dapat menguraikan lambang bunyi vokal dan konsonan dalam kata bahasa Indonesia. Hari ini kita belajar bunyi eng dan eng. Kita tulis yuk. En sama eg dibaca eng. Eng dengan a menjadi nga, eng dengan i menjadi ni, eng dengan u menjadi ngu, eng dengan e menjadi nge, eng dengan o menjadi ngo. Selanjutnya, en dengan ei menjadi en. En dengan a menjadi nya, en dengan i menjadi nyi, en dengan u menjadi nyu, en dengan e menjadi nye, en dengan o menjadi nyo. Kita baca yuk. Eng, en. Bunga ungu itu wangi. Kerang dan udang ada di laut. Ada pelangi di langit. Di rumah nenek ada angsa di kandang. Ibu punya minyak goreng. Kakak senyum lihat adik tidur nyenyak. Bunyi burung hantu di malam sunyi. Ada penyu dan monyet di kebun binatang. Alhamdulillah, Ananda telah selesai belajar huruf vokal dan konsonan. Selamat belajar dari rumah dan tetap semangat. Wassalamualaikum.